Guayɛ, bia kä mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ jɔm bä nyuak a yɛ kɛɛl kɛ bia jɛ liŋ ma da̱a̱n lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nyakuan Falata Mot, tëëkɛ live video mi cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ mi bi kɔn diaal a liŋ. Jɛn cɛ ruac ɛnɔ kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO, bɛl ɛn wut ɛn cɔal kɛ General Baŋuaŋ. Wa jɛn cɛ kumɛ SPLA-IO cɛ jɛ yar. Ɛnɔnɔ. So right now canɛ mi da̱a̱n lat gua̱a̱th mɛ canɛ jɛ liŋ, and then mi ti kɛ comment yɔ bi cu riɛt thi̱n ɛn wɛn ɛmɔ. I'm just simply sharing the information kɔ dee kɔn diaal ti kɛ liɛŋ kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ. Please go̱r nɔ ji̱n bi thuk kɛ guɛc kɛɛliw bä te gua̱a̱th ɛmɛ, 'cause bä tin kɔn latdɛ bä kɛ liŋ kɛ yɔ mi dɔ̱ŋ tëëk mi dɔ̱ŋ ci gua mi cä lɛ nɛn, then bä go̱r nɔ bä reaction bä jɛ lat. So canɛ jɛ mi liŋ kɛɛl bä kɛ duɔ̱p da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ jɛ liɛŋ ni jɛ. Dinɛ jeri jeri dee la lar kɛ ji̱ kä Juba ba kul wä jeri jeri kɛ tir. Ŋän cɛ ben kä yɛ tɛkɛ message mi go̱r wä bä ja kä tɔŋ yɛ bi jäny bɛ la mi tɔt. Maktab mɛ wek kä maktab IO riet tɔt go̱r bä larɛ. Kä ciɛ IO kɛ bi liwdɛ wek kä gat cɔal Baŋuaŋ. Baŋuaŋ mɛ la te kä maktab IO. Law mɛ la käp gar kuak gar Macar kɛn diaal wur cɔal Baŋuaŋ. Baŋuaŋ cɛ jiɛn kä Juba yɛrɛ bar mɛ ya gar Macar yɛn mɛ ya wuni ti wäth ti cɔal wäth Nuɔrä. Mɛ ca kɛ lath kä sijin ci Baŋuaŋ yɛ jiɛn yɛ wäni cɛ wä Nairobi. Message dee wek kä Baŋuaŋ kä yɛn ji̱ IO dɛ ɣöö diaal. Baŋuaŋ message dä. Yɛn i̱ diaal ka raan mɛ jiɔ moc live video dä moc ɛ share. Lakin ji̱n mɛ ji̱n mäth Baŋuaŋ mi ŋäci Baŋuaŋ kä maktab IO. Mëë la tɛth nɔŋ wal. Go̱r ɔ biɛ moc share ba wä jiɛ Baŋuaŋ. Baŋuaŋ IO ti thi̱n maktab nɔŋ wal. Kä nɛy mɛ ruac kɔn män IO kiɛ kɔn män Nuɔrɛ kiɛ män South Sudan kɛ kui̱du. Lakin go̱o̱r bä ruac kɛ kui̱du. Ŋän mi kui̱ ciötdä cɔal ŋän Nyaŋkuan Falata Daw. Ɛ ŋän nyi bä tiɛw ciɛ min ji̱n wur bä tiɛw. Tɛt ti go̱o̱r wä bä nom ni ji̱ Baŋuaŋ. Ti ci jiääk kä maktab IO kä jiääk kɛ dhɛmɛn mi bäär, lakin thilɛ raan IO mi ci mɛ ben mi cukɛ bɛ kɛ. La bi na diaal. Kuay lɛ kui̱ cierɛ mi ca ŋäc yɛ kɛn kiɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn Baŋuaŋ. Kiɛ ci tɛm mi ci muɔ̱ny ni na confuse kɛ ca ti läri kä maktab IO thil ram mi bikɛ nɛn. Bia ŋä pälikä yɛn na diaal kiɛ yɛn ji̱ IO nɛn ɛ wek kä gat cɔal Baŋuaŋ kä ruaadɛ ci IO kɛ taw. Baŋuaŋ nɛn ɛ wek kä ji̱ kä Nairobi kɛ Kenya. Baŋuaŋ mi ya i̱ kuany riek kɛ dhɛmɛn mi bäär ci ti ji̱ ti ŋuan kɛn kä maktab IO cikɛ la̱r kä South Sudan kä Juba. Lakin thil ciek IO mi cumɛ bä raar kä kui̱ kä ɣöö Baŋuaŋ ɛn ti läri kä South Sudan kä Juba jiäkä. Baŋuaŋ ku bal kä ko̱r mɔ kä rɔn a tuuk ti kä maktab IO kä South Sudan. Law duŋ gat Macar. Mëë kä ko̱r raan kä ri ni di̱t canɛ ku kac raar kä ko̱r raan kɔn Nuɔrɛ kä ri ni di̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛnɛ riet ti wäkɛ kä maktab IO kä gat cɔal i̱ Baŋuaŋ. Baŋuaŋ ti läri jiäkä cikɛ gɔw gat wee gua̱a̱r Bitiw. Kɛ ji̱n wur Bitiw. IO cɛ käm ni Bitiw kä rɔɔdɛ. Wur yɔal i̱ Riek Macar mi tëë kä sijin ciɛ wur kä ɣöö ɛ wurdan kɔn ji̱ Bitiw. Ɛ ɣöö tɛm mi gɔaa te lo̱o̱k kä South Sudan te la̱rkɛ wec South Sudan ɛ jiäk kuɛl ɛ go̱r bi wec South Sudan na diaal ba kä pa̱a̱r. Cɛ te ŋueth nanɛ kɛ ɣöö nɛnɛ mɔ tɛm wanɛ mɔ ɛ wur Bitiw ɛ bakɛ tha̱a̱ŋ na bakɛ cieŋ jiäk ɛ ɣöö Riek Macar ɛ wur Bitiw ɛ kac. Baŋuaŋ ti la̱r kä maktab IO jiäkä. Kä bäkɛ la̱r ji̱ ŋän Nyaŋkuan Falata kä ci bi kueth rɛydiɛn. Kua̱r ti kɔn i̱ ca moc cieŋ ɛ wur yɔal i̱ Riek Macar kä Nairobi. Ci jiɛn ci rɔ gar ciëŋ ɛ kiɛn. Te cɔwkiɛn ko̱o̱r kɛ ci ji̱n ci wur ji̱n wur ko̱o̱r cier mi la la̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ba wee wee tɛk kɛ wur ko̱o̱r kɛ wur mi̱eth kɛ wur ruac ji̱n wur mi̱eth ci ji̱n wur ko̱o̱r. Mëë ciɛ li ɣöö wur yɔal i̱ Riek Macar ba käp ba naŋ kä sijin ji̱n ɛ yi wur curi kä ba̱ny piny mänä war ku can bi riŋ kä Nairobi. Mëë ji̱n wur ko̱o̱r in cäŋ ëëdan ci dee wä mi di̱t wä Nairobi di̱t i̱ te kä Juba dee i̱ käp kɛr kɛ wur cɔal i̱ Riek Macar. Kony Riek Macar in ci riaŋ thi̱n kɛr kään ki̱r ni riaŋ ci riaŋ. Ko̱o̱r raan la tɛk kä zaman mi bi riaŋ kä ji̱. Baŋuaŋ ɛmɔ ci jiɛn ci wä Nairobi. Mɔ ci cop kä Nairobi Baŋuaŋ ci rɔ gär kä kua gat Macar kɛ ɣöö ci kɛ ŋic. Ku Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ku kɛ riay kɔr wur mi cɔal i̱ Riek Machar. Lɔc la nyuɔ̱n ɛ lɔc kuiyɛ. Actor kua̱r diaal ti kac raar kä IO ba ŋɔaŋ ɛ duundu. Kɔ ji̱n mi bi ko̱r tɛr dɔɔr tɛr i̱ ko̱r 24 thaa ci gaat ku ba̱ny piny kɛ run diaal. Mi wi̱i̱ wee waran ɛ jiɛc kua kumɛ tɛkɛ gaat ti cop kä UK mɛ kɛ kua̱r ɛ di̱t mëëdan kä IO. Lakin kɛ ciaŋdu ji̱n ba ŋɔaŋ ci na diaal cikɛ tɔr kɔr wur mi cɔal i̱ Riek Machar. Ku na diaal tɔr kɔr Riekä. Riek Machar ji̱n ni tɔr na kɔrɛ ba ŋuaŋ kɛ garä nuɔri diaal ti lɔ jiɛn nyuɔn kɛ kui̱du ba ŋuaŋ kä maktab duŋ garä Machar kä IO. Mëë te na ko̱r Machar an ja kiɛ mi tɛkɛ wur mi te gatdɛ kɛ juey mi cɛ wee wiak kä maktab kä ba ŋuaŋ. Jiɔ ba ŋuaŋ ci gar Machar wee yio̱w ti a bi kä thop ba ŋuaŋ ci yio̱w bi wä thop. Bi na jiɔ thiɔw yio̱w raan yäŋ ya gua̱r yio̱w te 1000 dollar bi raan wä muɔ̱cnɛ 200. Ba ŋuaŋ lɔc mɔ ciɛ lɔc a kɔn ji̱ Bitiɛw. Ciɛ cam ji̱ ida. Ji̱ Bitiɛw, Bitiɛw cɛ dee nyuur kua Bitiɛw kua nuɔr kä ŋuan thilɛ nuɔr kä ŋuan mi dee nyuur mi dee than cam kä rɔ a derɛ gar man moc. Ba ŋuaŋ ŋu puɔl i̱ Riek Machar. Ŋu puɔl i̱ wec nuɔr mɔ. Ŋu puɔl i̱ IO. Machar an jakä maktabdu mëë la ti kä Juba mëë kir nɔ Nairobi mëë ka gar Machar mëë kan yɛn. Bi wee thilɛ yio̱w ti ya mun Riek kɛ yio̱w ti ya thany Riek bi yio̱w pen. Bɛ ma wä bi ram mɔ bɛ li̱w kɛ kui̱du. Ko ci ri gar kä maktab Riek Machar yio̱w diaal kukɛ naŋ ji̱n. Yio̱w diaal ti bä gua̱thni diaal ba ŋuaŋ käp kɛ ji̱n. Gar ɛ IO diaal mäni nɛy ti kac raar kä IO ɛ duundu. Ko gua̱a̱m mi yal ɣän i̱ cuer thi̱n thi ram mi dee luäŋ ɣöö derɛ la̱r in gua̱a̱k ɔ. Ba ŋuaŋ ji̱n cuer. Ci gaat Bitiɛw cikɛ pual kä maktab IO. Kä ci gaat rɔ dɔɔk cikɛ pual kä maktab IO. Maktab IO kä Juba ba lat kɛ ni ɣöö a bi wä thi̱n bi wä jiɛn yɛn dɔk thi̱n. Lakin thilɛ dɔam dee nhɔk wä der mi̱th kärɔadɛ der nɛy ti kuaŋ ko̱r South Sudan kua tɛɛrɛ kɛn. La wä dee kä nöö a buɔth ɛn ji̱n ba ŋuaŋ lakin lɔc mɔ ciɛ lɔc Bitiɛw kä ciɛ lɔc nuɔrä. A lɔc jumɛ no̱o̱ŋ guäth thi̱n thi̱n ɔ. Mëë ciɛ ŋa̱c ci Riek Machar rɛy tëë kɛ ɣa̱a̱t wä ba käp ba Riek Machar käp kä Juba ji̱n nikä ci jiɛn i̱ wä Nairobi. Ko bi ku te mashakil kɛ män ti kɔn cuali män ti te cɔwkiɛn ko̱o̱r kä ɣa̱a̱tu wi̱i̱ kɛ mi jäli kɛ pinydiɛn. Ba ŋuaŋ te ŋuan ca kɛ rur kä maktab IO. Tëëkɛ wuni te thuɔɔk te la tekɛ lany. Mi wa wee lar kɛ duɔ̱ɔ̱r ba wee wur Bitiɛw ba Bitiɛw kɛ li̱w ba pual. Wur tuɔl ba wee dɔk. Ba dɔk diaal ba kɔ pual kɛ kui̱ ram kɛl kɛ kui̱ cuëër kɛl mi rɔɔdɛ jiäk kä maktab IO. Tëë garɛ diaal ti jiɛn kä IO, tëë kɛ kua̱r diaal ti jiɛn kä IO. Kɛ kui̱du ba ŋuaŋ ko ci ri cuɛt kä maktab IO kä South Sudan. Ko̱ŋ kuäär thilɛ kuäär mi dee wä nyieny kɛ na gueth ko̱o̱r. Kä mi wa wä jiök wär kä maktab mi nani ku nani te ko̱o̱r kɛ kui̱ maktab ɛ jiɛcnä ɛ wä naŋ yio̱w kä maktab ɛmɔ gatdu wa yian ca gat ku woc duel gɔ̱rä bi na wä jiök thiɔw yio̱w ti nyuur ɛ baŋ. Wunä kä kat guäth may. Ba ŋuaŋ wä puɔl i̱ Bitiɛw. Ko̱m wi̱n a wee wäk na maktab ba wee ji̱ Bitiɛw ji̱ kuecieŋ. Bɛ Bitiɛw wee li̱w bɛ wä mat. Ɛŋu gat wee gua̱a̱r. Yom ɛ wee kɛn ji̱ kä maktab IO ba ŋuaŋ mɛ ca wee maktab IO ba kam radidiɛn. Cur ŋu lɛl cur i̱ maktab IO kɛ li̱w cur i̱ puɔth. Kir ni riaŋ kä kuan Riek Machar. Gua̱a̱k ɛ la̱th kɛn ji̱ maktab IO Riek Machar kir ni riaŋ ba ŋuaŋ kir ni riaŋ. Ɛŋän nyi Bitiɛw cär mi ya i̱ dieth kä Bentiɛw. Ti läri ba ŋuaŋ cikɛ ŋuan. Ca ti ci lät kä nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ila nuɔ̱ɔ̱rä kɔn kä ɣöö kɔn ji̱ IO banɛ ŋuan i̱ diaal la̱r bɛ te wuni te bum te la̱r kɛ wec kä ba ŋuaŋ cikɛ thɛc jɔr. Na diaal yikɛ thɛc jɔr te ji̱ IO ti cup kä UK mi ci dan nyiŋ IO dɔr cup kɛ ŋɛɛny. Ko ci raan wä ko̱r dɔɔr cɛ nyieny kɛ ko̱r mi di̱t cɛ yiey kɛ moc kathara. Ɛ ko bi ɔ te kumɛ Junub mɔmɔ kumɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ thil ram ba nyɔ ya. Ci na diaal wä tɔr kɔɔr Riek Machar kɛ kui̱ yionä. La li̱w garan. Kä tëë ko̱r kä wa i̱ jiök gɔ̱rä raan yio̱w bi ɛ lo̱w ɣöö yio̱w gɔ̱rä kä raan bi na jiök thil ɣöö yio̱w kä maktab gat Machar. Kä ba i̱ gɔ̱a̱r warɛga Riek Machar ɣöö plan ŋuin moc ɛ yio̱w. Ba ŋuaŋ bi rɔ tɔ̱ɔ̱k ɛ yio̱w. Bi na jiök thil ɣöö yio̱w. Kua Riek Machar ki̱n ni riaŋ thi̱n kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi lɛ riaŋ ji̱ raan. Cieŋ diaal yikɛ ta̱a̱ piny dhɔr yal ɛ Nairobi ki̱n ni riaŋ. Ji̱ wec gua̱a̱r mi te ram ŋäc gat i̱ cɔal i̱ ba ŋua̱a̱ŋ kä maktab Riek Machar jɛn kä mi yɔal i̱ Nairobi. Cɛ riŋ kä Nairobi mëë cɛ ŋa̱c ba wur cuali Riek Machar bɛ yiɛn. Ɛ ca yiɛn yian jɛ ja̱a̱ŋ. Ba ŋɔ̱a̱ŋ mëëdan. Kua̱r diaal ti te raar tɔ, tɔ tɛ̈r kɛ ko̱r, bi ta̱a̱ IO kä nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuan. La te raan kɛ juey mi wayɛ ɔ ja̱a̱ wur cuali Riek Machar ŋu wä jɔp kä ba mɔ moc yio̱w ba ŋɔ̱a̱ŋ bi na jiɔth ɔ yio̱w kä maktab. Yio̱w IO lel kɛnɛ leŋ. Ti la te kathara ti duɔl kɛ yio̱w kɛ nɛy ti te raar ba yio̱w ca duɔl raar ba kä kulɛ jɛ kä maktab. Kä maktab bä yio̱w kɛ gua̱thni diaal kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi thi yio̱w. Ɛ yiɛ thuruk bä yio̱w thi̱n. Kä IO. La jiö na thiɔɔ yio̱w. Yio̱w mɛ ya wä mɔ ji̱, wä ji̱ kä maktab IO curi kua̱r diaal kä maktab curi kä thol. Curi ram mɛ dan ɛ kuany kɛ yuri ba̱ny ni duel mɛ fathi. Bɛ del dit muɔc ni duel di ko̱r kɛ ji̱ ram mi ci jäny in guäth mɔnä. Curi ŋuan ni diaal curi kä thol, curi wä kɛ kua. Mɔ kɛɛl ɛnɔ. Rɛwdɛ min bä ben thi̱n jɛ nɛn. Liɛŋɛ ni ŋän ni gɔaa yɛn ji̱ Bentiu. Raan ciɛ wä liŋ video dämɛ kɛ gɔlɔt. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɔ te na ko̱rɔ. Ci ram mi lo̱w ni gaatkɛ. Ɛ ko̱o̱p bä wä nyieny bä gaatkɛ päl bä riŋ guäth gɛ te gaatkɛ thi̱n. Ɛ tɛ ko̱r South Sudan mɛ wa tɛɛr. Ci ram mi lo̱w kuay kɛ ti yɛ dieth yɛn. Tɛkɛ wuni te thuɔɔk ti wä IO te te dɔr mani te ya gaatkɛ ca kɛ päl kɛ dhɛmɛn mɛ bär. Ɛ ko̱o̱p di. Ɛ ko̱o̱p ca nuɔ̱ɔ̱r thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ba ya. Ba ŋɔ̱a̱ŋ yi duɔ̱ɔ̱r cäp gubal tëë mi ca wur cualä. Gat gua̱a̱l ɛn. Cɔ nya dɛm pua ni ma biɛ gär. Gubal kä cië ma biɛ kä yiëëdɛ ni jiɛɛn. Nyam cualä nyaŋ kuan. Cuɔ ji̱ jiö ma biɛ tɛ dɔɔr cuɔ ji̱ jiö nɛnɛ ji̱n nɛnɛ ba ŋɔ̱a̱ŋ ɛ Riek Machar cië ma biɛ naŋ ni jɛ ilay. Naŋ ni jɛ ɛ jɛ naŋ kɛ China kiɛ ba naŋ kä gua̱a̱m mi ba wä moc ilay cin. Ba ŋɔ̱a̱ŋ cur na jiö thiɔɔ yio̱w kä maktab. Cu wä män mëë nyam yiëëdɛ jiɛɛn. Kɔn lëë yuɔk ɛ yio̱w thol kärɔɔda. Mɔ kɛɛl ɛnɔ. Ko̱ tiaga yɛn nyam cuali nyaŋ kuan kɛ kui̱ ciëndɛ. Dhɔr ɛ muɔ̱n kä Riek Machar mëë thop ɛ wur cuali ma biɛ gär kä Nairobi. Mëë yɛ ma biɛ jiɔ ma biɛ ŋän. Cär bi luäŋ kɛ ɣöö yɛn kua̱r ti la kua̱r di̱t ti te kä kat cär bi luäŋ kɛ ɣöö bɛ la muɔc ɛ yio̱w. Lakin bä raan moc kɛ cieŋ. Cieŋ mɔ bi raan jɛ bɛ jɔr. Bɛ la masarif gan kɛ ba karab gan kɛ ba yuɔr piny thi̱n. Ba pi gan kɛ ba kɛ yuɔr piny thi̱n. Ɛ ciɛ mɛ ŋɔ̱ŋ raan bɛ wä jɛ. Yɛn ɛ yiaga yɛn ciɛ yal nyaŋ kuan Allah irahma. Kɛ kui̱ cieŋ dhɔr ma biɛ. Mëë cia gak kɛ gaan di̱i̱t mëë dan ɛ ci wee kɔɔ cieŋ. Community nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuan kiɛ community Bentiu ciɛ lät thi̱n ɛ bum. Please mi nɛn ŋä kä lan cuŋ yɔ̱ɔ̱rä kä. Cu maktab cu ji̱ Bentiu. IO Bentiu. Mäni ga̱ri Bentiu yäŋ ram yi muɔ̱ɔ̱r ran IO. Mäni ga̱ri nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ ram yi muɔ̱ɔ̱r ran IO. Cuɔ yio̱w diaal cuɔ kä thol kä lany. Cuɔ kä ja̱ can ba dhɔr ma biɛ ba wä luel. Ma biɛ ko̱r. Cu mäni mëë cuɔ dhɔr ma biɛ cuɔ wä luel kɛ yio̱w. Mëë ci yio̱w rɔ nyɔɔk dak. Gaari leni kɛ thibɛ kath kɛn te ci nyuur kä America cuɔ yio̱w diaal cuɔ kä ja̱ can ba dhɔr ma biɛ ba wä luel. Liɛŋɛ jɛ yɛn ji̱ IO liɛŋɛ jɛ nɛn gɔaa. Gat wee gua̱a̱r mi te nɛy te te dɔɔr mi kua̱r tɛɛr in ko̱r IO ciɛ wee luk raan ni ga̱a̱tkɛ. Ɛ wee go̱r kɛ ni wee wee nuɔ̱ɔ̱ri cɛ bi pɛn piny. Mëë ca yio̱w thol curi cam nyɔɔn ɛ cäp ɛŋu la cäp duɔ̱ɔ̱r kɛ dhɔr ma biɛ wä. Ɛŋu bi go̱o̱ri kä ma biɛ. Ma biɛ mɛ te dɔɔr ciɛ ma biɛ kä wä nɛnɛ ɛ bä nyieenyɛ kɛ ja̱a̱ŋ thaar pa̱a̱m inanɔ. Ɛ kumɛ mi go̱o̱ri wä kumɛ dakɔn lee. Kɔ mɛ kumɛ dakɔn lee derɛ bä nyuur kä Juba. Dee duɔth lɛ wä riɔ̱ɔ̱k walɛ kɛ jiɛ Bentiu. Min gɛr ma biɛ tɛ gar nuɔ̱ɔ̱ri te ŋuan kä nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋuan te ilärkiɛn tɔ ba ŋuaŋ ba ŋuaŋ ɛŋu. Kar wee gua̱a̱r raan la riäŋ a bi lɛ riaŋ bi lɛ nyuur bi lɛ riaŋ bi wee ciɛ man ma yɛ riaŋ ɛ lɛ tha̱a̱ŋ na lɛ muɔc. Wur cuali Riek Machar na diaal yiëë keth piny kɔrɛ. Ba ram mi gɔ̱a̱r yio̱w Riek Machar wër kä ba ŋuaŋ bi wä pen yio̱w. Ɛ tämɛ ji̱ Bentiu mi ku beŋä kiɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuan ba ŋuaŋ i̱ ciep ku ciep cieŋɛ. Cɛ dhɔr ma biɛ kä Nairobi cɛ ku naŋ. Ɛ cɛ wä naŋ cɛ wä thop cerkä. Ɛ la wä cɛ juɔr cerkä kä Nairobi. Ɛ la wä cɛ na diaal tëë kɔn tëë te rɛydɛ cɛ kä tuɔɔk raar. Cɛ cerkä ku no̱o̱ŋ ɛn ba ŋuaŋ. Ko̱mɛ cɛ ŋa̱c ba Riek Machar yiɛn cɛ jiɛn cɛ gua̱a̱ cɛ lo̱o̱ bɛ wä ko̱o̱r kä ma biɛ ko̱ nhɔɔn ni mi̱eth ko̱ kɔn ta̱a̱n ɛ wuni ko̱o̱r kɛ wuni mi̱eth. Cɛ lo̱o̱ bɛ wä gua̱a̱n te ma biɛ thi̱n puɔ̱nydɛ ba ŋuaŋ cɛ rɔ bar kä Nairobi can bɛ nyin mään ti te cɔw kɛn ko̱o̱r bɛ kulɛ wä gat nyieny kɛ mään ni kɔn te cɔw kɛn ko̱o̱r. Kɛ thilɛ wur mi la nhɔk ni mi̱eth mi ŋi̱i̱c jɛ ɣɔ̱ŋ wecdä. Ba ŋɔak Riek Machar tɛkɛ sijin. Muk rut di̱t yɛ ŋa̱c in dhurupdɛ kä di̱t ria̱ŋ bä. Di̱t lɛ ria̱ŋ. Kɛ mi ca riek yɛn di̱t lɛ ria̱ŋ. Gat wec gua̱a̱r ŋu la nhɔk raan i̱ buaar. Ŋu la nhɔk raan i̱ ba kɛ jɔwdɛ run kɛnɛ muɔlä mɛ bi ciötdɛ moc wäthäk. Cɛ ku jiɛn ɛ ba ŋɔaŋ cieŋɛ ca lɛr kɛ pay kamil. Wen kä päth da̱rä wän tämɛ dhɔr wur mi yɔal ɛ ma biɛ gär. Yomɛ ko̱r Jubɛ mɛ nyieny na kä Jubɛ wëë kɛ mi moc ni na mashakil kɛ dhɔr wur mi cɔal ɛ ma biɛ. Ciɛ mar wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä na mɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ɣöö bi na kac raar kä ɣac ɣöö ma te nɛy ti te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Man duɔ̱ɔ̱r mi ca wee lɛr kɛ jɛ mi te nɛy ti nhɔk kɛ ni mi̱eth kɛ nɛy te kɛ nɛ na ɛ tha̱a̱ŋ na ɛ kɛ wä ko̱o̱r ɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ mi̱th ni kɔn. Ma cɛ bi gɔaa. Kɛ kumɛ mi te ji̱ mi̱eth mi ci dhurup raadidiɛn ŋäc mi nhɔk ni ɣöö bɛ cam ni duɔ̱ɔ̱r ɛ la duundɛ. Ba rɔ rɔ gua̱a̱n li̱w na thi̱n mi te wuni diaal kä ka̱t. Wëë mi kuɛl wä cam ni ɛ nyin nɛɛni ti kɔn ti kua lɛ tër ko̱r kɛ ɣöö bi wec gɔaa. Ba ŋuaŋ tɔ̱ni wäkä kä ji̱. Ci kɔ pual kɔn ji̱ bi tiɛɛw kä ci community dɔ̱a̱k ciɛ pual. Komi raan wä maktab liŋ ni wä maktab dɔ̱a̱k. Liŋ ni wä maktab ji̱ kuecieŋ. Ca ŋäc yɛ kɛn tha̱a̱ŋ na wä ji̱ kuecieŋ te ji̱ kuecieŋ ta li̱w kɛ buɔthnä kɔr ba ŋuaŋ. Lɔc mɔ ciɛ lɔc a kɔn ji̱ bi tiɛɛw. Ka ɛ thiŋ ciɛ lɔc jiɛn kɛn dɔ̱k. Cɛ jiɛn cäŋɛ cɛ dhɔr ma biɛ. Te na ruac kä gurup ni diaal kä ba yio̱w thol ɛ ba dhɔr ma biɛ. Ɛŋu la thol kɛ yio̱w ba ka̱m ba ŋuaŋ ɔ? A can bɛ dhɔr wur mi cɔal i̱ ma biɛ gär bɛ luɔc jɔw. Mi kualɛ la̱r ji̱ gat wee gua̱a̱r. Ci cieŋ ciɛ thöp ji̱ cerkä. Ma biɛ gär jɛn raar te ko̱r thar pa̱a̱m. Mëë ciɛ ŋa̱c ka̱p kɛ Riek Machar i̱ jiɛn i̱ ji̱n yi̱t kueth ji̱ leny di̱t ci wä Nairobi. Ko bi män ti kɔn la män nɛɛni ti te ko̱r. Bi kulɛ wä gaak kɛ kɛ la wä ci la wur mɛ yɔ̱ɔ̱c rɔɔdɛ kɔr män. Mëë ci lar Nyandɛm Puath cäŋ a jɛ yuɔ̱ɔ̱c Pärue. Mëë ci lar Nyandɛm Puath. Cɛ jiɛn ni cäŋ a jɛ yɛ wä city Nairobi. Cɛ jiɔam mɛ Nairobi mɛ wi̱i̱ wä cuk Nyandɛm Puath bi bar. Bar jɛ nyɛ wee raŋ. Gat wee gua̱a̱r ni kɔth dee wee wä kɔth kä. A ciɛ ma bi ɛ gär ni ciötdɛ mɛ wee wä tööl. Bɛ kɔn nɔŋ riɛk jɛ lar ji̱ gɔaa. Mɛm bi tiw mi banɛ cieŋ mi̱eth kä banɛ mi̱eth kä mi banɛ cieŋ ɣöö banɛ maar. Ɛ banɛ te gɔw banɛ kɛ la̱t ɛ banɛ nyuur kɔr wur mi cɔal i̱ Riek Machar ɛ bɛ te wäth te bi te kä kat kä gat gua̱a̱r banɛ nyɔɔr rial kä bɛ tiw. Ci Nyandɛm Puath wee hadadu kä telephone. Ɛ Nyandɛm. Rol kawaina. Dinɛ jeri jeri dee la lar kɛ. Guayɛ, gua̱a̱th ɛmɛ, ci kɔn jɔmɛ canɛ jɛ liŋ. Mɛn can liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ta̱a̱ danɛn ci Nyakuan Falata cɛ ruac kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ danɛn ci a liŋ, mɛn cɛ ruac ɛn ɣöö jɛn i̱, bɛl wut ɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ Baŋuaŋ. Baŋuaŋ, General Baŋuaŋ a ram kɛl kä kumɛ SPLA-IO, so jɛn a ram mi mɔ mi kuäär, you know, cɛ bɛl ni wä jɛn dɔ̱ŋ tëëkɛ tet kä ta̱a̱ wä kun a thia̱a̱c kɛ jɛ kä kumɛ, 'cause jɛn ci Baŋuaŋ cɛ yo cɛ kɛ cam, ci Baŋuaŋ cɛ na cɛ kɛ moc kɛ yo, so kɛn kɔn ti lar kɛ rɔ nɔmɔ. Anyway, share ni message kɛ yɛ kɛɛl ni banɛ nyɔk jɛ kä mɛ rɔ diɛn bia tekɛ mal. Please go̱r nɔ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel kɔ mi tëëkɛ mi ci bɛ rɛy gua̱a̱th mɛ. Bɛ cua mal a cupi kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan pay lar jɛn bia tekɛ mal. Bye bye.